Kuchuro ya mbere mu ma mateka y'igikombe ca afrika c'migwiseukabihugu ibihugu vya d'Ivoire na nigeria bizohurira mu rukino rwa nyuma abakunzi b'umupira w'amaguru bamaze iminsi mu munezero bakurabwa inkino zitandukanye zimaze kuba muri iryo higanwa bamwe mu bamenyeshamakuru b'inkino baratanga umwihwezo kw'iryo higanwa kuva ritangura gushika kubera iki kwera icambere harimo ibihugu byinshi abantu benshi batari barindiriye ariko byaracu gushyika mu mahugurwa neza gukina neza babyashimisha abarorerezi babaye benshi kurusha ibindi bikombe by'isi yose hanyuma n'amasanamu twabonye yari meza cyane muri televiziyo ni igikombe cya cy'afurika cyabayemo cy'uno kwitaba amasururizi aho ibihugu nka bine fatoria cyatsindiye cote d'ivoire muhira imbere y'abakunzi bayo cote d'ivoire igihugu cyahabwa amahigwe meza kiza kwikarizwa muri fa zikurikira nuva ko bayemerera ferida barabashyikiriza kandi uko babona urukino rwa nyuma ruzogenda urukino rwa nyuma ari rwa finale bushobora kuba urukino rwiza nk'uko rushobora kuba urukino rudashimishije cyane ku maso kuko bose bakeneye icyo igicukorombo gihe kubwanjye noha amahigwe uwo’ muguyi wa nigeria naho umugurakode ivanaho nyine ukomeye ku bwanjye amahigwe ndayakode by'ivo kuko abakinnyi bose bagarutse basabatera yari yavunitse mu nkino za pazi gofu ubu yakize ejo yatanguje kinogeyeho iwa mbere aranatsinana n'igitsindo arahusha n'ibindi ariko ubona yuko presence yiwe hari ikintu kinini yafashe kode kuba uyu mwaka azuba ari inshuro igira umunani igihugu shanje kigenda gikina urukino rwa nyuma rwa kane bakaba bamaze kugitwara inshuro zigera kuri zitatu mu myaka y'igihumbi kimwe amajyana cyenda na mirongo umunani basinze ajeri igihumbi kimwe amajyana cyenda na mirongo cyenda na kane basinze zambia n'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu basinze burukina faso gihe kode divuwari izo bibaye inshuro ya gatanu bashika urukino rwa nyuma abo bakaba bamaze gutwara icyo gikombe inshuro zibiri mu mwaka w'igihumbi kimwe amajyana cyenda na mirongo cyenda na kabiri n'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu hose batsinze igihugu ca ghana